Nos tin un problema ku nos ta prostituá pa yega na sèn. Pasobra esei tambe E ta grandi? E ta un porsentahe hopi haltu. Hopi hende ta prostituá akinan pa yega na sèn. Hopi hende ta drumi ku otro pa yuda otro pa e sèn. Ta p'esei bo ta haña tambe ku op de werkvloer tin hopi kolega ku relashonnan seksual pasobra mi ke yuda bo, pero mester tin algu tegenover. Si e problema finansiero ta un ròl. E problema finansiero ta pone bo pèrdè bo norma i balor i bo dignidat. E problema finansiero ta pone bo lastra te bounan ku bo tende, pasobra nos tin, mi por bisa bo kuantu nos tin no pa luna nos ta haña ongeveer un diesdios pa diesinku kaso króniko. Pero króniko mi ke mende ku a lastra ku a bai den un shushedat hopi fafelu, anto ora ku nan no wòrdu yudá nan ta bin bati na nos porta. Anto ku bo tende kiko e nan aki ta pasa den pa nan wòrdu yudá pa 30 florin, 60 florin, ta hopi tristu. Anto hopi bia ku awa na wowo nan ta konta nos ku mi no kier a yega asina leu, pero mi no tin di kome, mi no tin sinku florin pa mi yega kas. Mi ta hèmti un drumi ku un kolega òf drumi ku mi leidinggever, drumi ku mi direkteur pa mi haña dia sueldo. Wow. Anto e kosnan aki mi tin nan tur notá. Pasobra hopi bia nan ta kere ku ora bo ta papia, bo ta papia pa hasi kos mas. No, ami tin nan notá. Un hende no sa, un hende no sa. Hopi bia hendenan ta kai den e abismo finansiero pasobra nos ta stens riba e hòmbernan ku nos tin. Ba primintí, nos tin dos aña ku un persentahe ta pèrdè un parti di su salaris. Nos tin dos aña ku un di e partidonan na kas ta pèrdè salaris. Nos tin dos aña ku woekerarsnan en kaso nan ta pone beslag. Pasobra pandemia bini, nos sa tur dia e sifrasnan, pero nos no a bin ku maneho pa stòp inkasobirou, stòp woekerarsnan, stòp hendenan di saka nos for di kas pasobra nos a kai atras. Nun hende no a bin ku e maneho ei. Pandemia, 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 sí! Pero e pandemia aki ta eksigí otro manehonan tambe. Ta nifiká ku abo a pèrdè bo trabou, bo mester wòrdu protehá. Un voedselpakket mi no por paga mi huisbaas, un voedselpakket mi no por paga mi hipoteek, un voedselpakket mi no por paga flow, mi no por paga awa ku lus. Sigur. Ora mi papia kosnan ki ta befelo, pero ta asina nos ta haña tur dia. E nan tin basa na porta. Ami tin voedselpakket awor ki ta traha pa ora hendenan bin ki nan a mi duna nan mas un voedselpakket pa nan kome. No ta mi trabou. Specialista laboral mi ta. Pero mi ta hasié. Pasobra tur dia tin hende ta bin pidi nos sinku florin akinan. Òf nan ke laba outo pa sinku florin. Si no a pèrdè nan trabou mi tabata ta bon traha. Oké. Dus pa mi kontestá bo sí. E situashon ei ta hopi, hopi, hopi difísil. Hopi difísil. Anto ken ku bo bati na porta, nan no ta abrí. Sí. Pasobra nan ta bisa bo ku bo no tin trabou, kon bo ta kere mi por yuda bo? Ku ki bo ta paga mi bèk? Anto einan nos ta pega. Anto nos no por yuda ku duele nos kurason, pero e ora mi ta purba di yuda den wak ku tin mas ta un trabou chikitu pa hende hasi, pa hende por hasi. Korekto. Dus mi ta besi ta buska den mi nètwèrk tambe ken tin mas ta un trabou di fèrf, ken tin un trabou limpia kurá, pa e hende por haña. Dus komo spesialista laboral bo ta birando un, si. Hopi amplio. Ora mi tende kuantu ku kos bo san ta hasi kinan, Optima Arbo tin tin ta sufisiente grandi, segun mi bo tin ku bai amplia. Kita bo san plannan? Wak, Manera mi a bisa bo nos tin e plan ku e lei labor tin ku bini, esei sigur mi ta bai bringa p'e. Di dos, e situashon finansiero, e banko di kredito, e saneringsbank tin ku bini, anto outomátikamente enderdat nos ta birando grandi. Ya, nos tin ku. Boso anda chikitu pa tantu kos ku boso ta hasiendo. Wak, e kos asina aki tambe laga nos ta hopi franko. E sistema ku nos komo arbodienst ta funshonando nos ta unu. Nos no tin mas. E sistema ku nos ta funshonando, e sistema ku nos ta bezig ta wak e tradó den su boka di trabou, e sistema ku nos ta wak e tradó, e dunadó di trabou, pasobra nos ta bezig tur dia ta coach. Manera awor aki por ehemplo, dòkter Kasnan a stòp di duna AO. Ta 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 rueda di prensa mi ta kere mi mester tene no pa mi informa tur dunadó di trabou kon nan tin ku deal ku e tradónan ku no tin dòkter mas pa mèldu. Tur santu di dia nos ta bezig ta coach, pero kiko nos a hasi? Nos a traha un maneho stapsgewijs ku tur e reglanan, ku tur e derechonan, ku tur e kosnan, nos a mand'el pa tur bedrijven ku ta pidi nos. Ya, dus ta e tipo di kosnan aki. Falta di informashon. Falta di maneho. Paso, fe ora ku bo bini ku maneho, tin konsekuensianan. Dèk nan, sera nan, anto esei nan nos ta sinti falta di dje. Ta bon, e dòkternan hasi bon. E dòkternan no tin nodi di firma AO, pasobra no ta nan tarea. Pero nos gobièrnu tin ku pensa ku na momento ku bo stòp e e huisartsennan ki tin skibi AO ku nan a skibi semper, e vangnet. Pero nos komo arbodienst, Nos ta bolbe coach, nos ta bolbe informá, ya, pasobra nos ta haña atrobe ku bo tin ku yuda e dunadó di trabou, si no e ta kai den un abismo. Anto, esei tambe nos ta hasi. Ma nos ta ampliando. Nos ta ampliando. Kuantu ora bo sa kuminsá dies aña pasá, kuantu trabadó bo a kuminsá kuné? No, mi a kuminsá ku trabadó número uno ku ta Arthur Niflak. Esei ta ta Mi so I awe? Ma kuminsá den mi kamber, despues mi a bai tres gebou te ku mi ta na Metselaarsweg dos. Awor aki nos ta dishishete. Nos ta dishishete trahadó ku e anto nos no ta sufisiente. Nos no ta sufisiente, ma un kos ku ta hopi importante, dishishete trahadó no ta wega, pasobra mi ta papiando di dishishete speshalista. Ya, kada unu ta un speshalist, ki manera bo tin ku paga nan. Anto dishishete aña verder, Kòrda ku mi no ta haña niun sèn pretu di gobièrnu. Ya, ta mi mes ku mi trahadónan nos tin ku sòri di bringa pa nos keda pará manera nos ta pará awor aki. Anto nos ta orguyoso ku nos a logra, anto ta bai ainda tremendo. Ke manera nos lo sigui. Boso tin derecho di eksistensia. Nos tin derecho di eksistensia sigur. Ku bo mira e kresementu di nos awor aki dia m'a kuminsá. Pasobra m'a kuminsá ku zero. M'a kita bai nul. Awor aki nos ta op 450 prosent groter. Den tur nivel. Nivel di profeshonalismo, nivel di implementashon, nivel di koleganan, ya, i nivel finansiero. Pa nos sigui duna e servisio optimal pa Kòrsou. Pasobra tin un pilar mas ku nos tin ku bai logra, ta e pilar kaminda ku nos tin ku siña nos trahadónan i nos doño di trabounan ku na momento ku bo ta hasi algu, Bo tin ku protehá bo mes personal. Antes esei ta por ta bo hèlm, bo bril, bo nanishi, bo orea, bo man, bo pia òf bo kurpa. Mi no ta papiando di bai un empresa ki nan kalke hardware i kumpra un mas di sinkuenta sènt. Mi ta papiando di protekshon volgens de norm i volgens lei. Anto esei tambe ta na kaminda. Unda lo bo ta aki dies aña? Unda mi ta aki dies aña, mi ta souiso mi ta den Caribe komo Occupational Health and Safety Optima. Lo mi ta tin un mayoria di empresa di Kòrsou serka mi, anto kua personal mi tin sigur ku mi a verdubbel. Aki dies aña. Anterior ami mes ta bira adviseur di Optima BV. Lo mi no ta e trahadó manera mi tin mi ta aki, pero lo mi ta adviseur si den background, enton bo mi hendenan ta di train pa nan keda sigui bai ku e timon dilanti. Si. I kiko lo ta e e kos ku bo tin ku tin ku tin ku sosodé, ku tin ku pasa, ku tin ku logra pa bo sinti bo aun mas satisfecho den bo trabou? Mi ta kere ku loke ku mi ke logra ta ku nos tur partidonan ku ta mishi ku e sekshon laboral mester stòp di bringa otro, mester stòp di konkerí ku otro, mester stòp di envidiá otro, anto ban traha huntu. Pasobra na momento ku nos boka di trabou no ta sano, na momento ku nos trahadónan ta sano, nos motivashon, nos produkshon ta krese. Anto e ora nos apsentismo ta baha. Banda di dje, mi ta spera ku e lei t'ei, pa nos tin un lei pa nos tene na dje. Ya? Anto e ora ei mi ta bisa ku m'a hasi nos pueblo arbobewust, mas konsiente di arbo, anto e ora ei mi a logra mi mishon. Arthur, danki. Danki na Danki abo. pa kompartí ku nos hendenan. Tabata un entrevista hopi. Nos mira kere ku e entrevista ki kaba nos a kuminsá konsientisá nos hendenan. Danki, esei ta e intuishon. Anto mi ta kere ku esaki no ta e delaste bia ku nos lo sinta na mesa. Absolutamente ku no. Nos lo sinta mas bia. Danki i danki na nos hendenan na kas ku nos a sigui otro programa e bia aki ku Arthur Nivelak akinan na Optima Arbodienst. Danki.